MetaFit 2026 lo ta aki un par di luna y durante di e transcurso di awe tardi, Suzette y Rami lo bay over un par di detaye necesario. Mi kier un biaha mas duna un danki na boso y e sosten cu boso ta duna e actividad aki manera tur aña. Metafitters, nos ta back. Nos ta hopi contento di por anuncia nos evento cu lo tuma luga e aña aki, juni 28, 2026. Cu nos acostumbrado 21 km, 10 km, 5 km y tambe nos careda di mucha. E fee e aña aki pa adulto ta 35 florin y pa mucha 25 florin. Pa esaki, e dia di registracion a habri as per now, e ta habri caba. Dus bay riba Patrishi Sports Metafit Walk and Run y asina inscribi pa no keda afo di nos evento. E biaha aki, aña anterior, nos a hasi diferente dia di pago, caminda bo por a bin y paga y busca bo items nan. E biaha aki, e dia di pago tambe ta un solo biaha. E tambe ta, sorry, e pick-up date tambe ta un solo biaha. Cu tambe ta april 29 na Balashi Beer Garden. Bo por tambe paga di biaha online ora bo inscribi. Y of tambe na Gloria entre 9 or di mainta y 9 or di anochi. Nos ta move e tempo di 5 km for di 6 or di mainta pa 5 y 45 pa asina e fluho tambe di participante, experiencia lo por mehora pa un y tur, tambe lo core tiki mas fresco y tambe e cu e finish lo bin lo ta hopi mas netjes pa e 10K y tambe pa e 5K. Cuminsando di 7 di mainta, lo tin varios careda nan di mucha, cu semper ta trece excitement y hopi felicidad pa nos tur mirando mucha nan core. Registracion ta na metafitrun.com. Por registra caba na e momento aki, por pasa paga na Gloria durante e transcurso di dia nan cu ta bini, 9 pa 9, si mi tene corectamente, di 9 pa 9, dus no tin ningun excuse pa no yega.